Hei, luar biasa. Wah, hiburan ngadep, Calonarang full. Tiap pementasan mengganti kalangan. Ini nih, wah, serba megah si lampu. Tumbén tiang malih ngayah di Dalem Mengwi niki. Pun 4 tahun ngayah mriki. Tiang berpikir kéné Ida Betara sing raga pang gaé gitu kan. Ternyata mangkin polih ngaturang ngayah karya magejeran. Wih, di Besakih Betara turun kabéh. Gunung Agung mabangkes. Kéto peringatan iraga. Peringatan Betara kén iraga damuh Bali. Pang iraga pageh koné maagama Bali, pang iraga tegek ngamong agama Bali. Nah, kalau nak kéweh, ada di Bali maagama buku liu, toko buku ngadep hal-hal agama, tapi di Bali nak leh. Agama lelaku kéngkén lingsiré pidan kéto jalanan. Sing dadi ke samping lakon ci macelep, Bu. Abang ibu ke kéné pispot pengencahan di rumah sakit, betul, pengencah masih bisa. Ngalih yang tongos itu nak magamel sing luwung ngalih pengencah usum. Dia tongos sih sing bisa. Tembok di belakang. Tembok ci ngencah. Nah, setogong lengah-lengah nih. Wah, ini kita bani tiang punya nggak bertukar sakti-sakti ya sana gini. Yang begini kelasnya nyah tiang ini. Pun kerauhan nih jauh kelas ini. Karena tiang bisa dua kali lipat kerauhan. Di bandara benjang pagi jam putus juga 28.000 kerauhan kedatangan. Ini suku saya nih. Sungai Api nih. Ijo nih ngambul. Oh, ngenceh nah. Lén cerik-cerik jani, Pak, cek, Pak, cek. Jani, cok. Nah, ini ngap, ngap, diketong bungut ngap. Oké, kan masalah. Kuwi bungut ci ba jelék, ding jelékan. Nasib barang. Cenik-cenik jani wanén-wanén san. Seliwar-seliwar di panggung, wih, nanang nih sing bani ngurit. Yén pidan ada pementasan nak nengil, oyong keliwat, oyong jani sing. Nah, diam sini. Kayang mémé ini bisa keluar-keluar. Ini terus, terus, terus. Ini margi, margi, Bapak. Ini Pak Fadlison, terima kasih sudah hadir. Wénten keluarga malih kal bangun. Oh, ya. Ah, kalau orang zamané jani, nak zamané ya orang tenget nak campah. Ini orang jelema campah nak tenget. Zaman nih. Nih berperilaku manusia nih zaman jani. Yén orang jelemané dueg, nak dueg, kalau sigug. Makanya jelas itu Betara pidan nak jelas ngaé pura. Né baktinin. Duh, ngaéné soléh-soléh, wé. Apa bin ngaku ibu paling sakti? Berat niki. Betara ba jelas menyatakan makala mangku-mangku pidan belog-belog, ada sing dueg-dueg. Pagung, pagung. Tiang nak belog nika, nira ngalih sing nak dueg, nira ngalih nak belog karena nira paling dueg gitu Betara. Ya nira ngalih nak dueg, ya nira belog-belog. Bakal mangku pidan halo-halo tu, bakal mangku pidan tu lén mantra mangku pidan tu ada no mantra ngangon cakepan buku. Ngorta jak Betara singgih, pakulun paduka Betara niki damel damel pedek tangkil ring ajeng Betara Ledang, Ratu Muka Lawang, Ratu Kiring Persanang, Prabu Dona Ratu Mangda Ledang niki titiang aturang sarining pejati. Ledang, Ratu Mangda Ledang kedung nggih, suksema Betara. Ngorta jak Betara. Bapak nang jumah mangku, wah, mantrane metu, wah, wah, sifat. Apa artinya, Bu? Apa kadang nak gitu baca kan? Bisa Betara ni sing ngerti. Kijo nih, kijo. Hah? Oh, ngencang. Ini kami lu ngencang main. Ah. Upin Ipin nih, Bu. Ah, bisa ngegol jet tuh itu. Halo, kalau sana jenis-jenis jani nak wanen-wanen san. Ora niraga rerama bingung. Pidan, orang yén jaman pidan, ngil, nengil. Yén jaman jani sing, apa aja tepuk takonang. Rangda, pesu rangda takonang. Jujur gini, apa itu, Pak? Rangda tuh. Kok itu melotot matanya? Oh, nak mulu Betara, nak mulu. Kok itu lidahnya nyelek itu, lapar dia ya, gitu. Sing rangda tuh, yén pidan sing mani rangda, oyong, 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 oyong sing mani matakon. Makala ada bahasa pidan aja wera, ojo woro, do satuan. Itu adalah sebuah keputusan begaé pragat to. Da buin utak-atik, makanya kapan agama mulai didiskusikan, kapan Tuhan mulai didiskusikan, tatkala itulah agama akan mengalami sebuah degradasi moral. Betara dini sing kéné kan? Sing kéné Betara dini. Ucap Betara kok dibahas. Basang kan bahas kagak. Pidan maan ngamah jam kuda kal meju to kan urusan, Betara urusan to. Padahal jelema jani nak jelema dueg, wala belog. Lamun pidan jelema belog, wala dueg, kenapa? Pidan nawang, Betara jani Betara nawang. Pidan nepuk, Betara jani Betara nepuk. Karena liu jelema maagama di zaman jani, maagama wadah banten, sok. Sok paling sakti. Tiang lah paman, pang sing sombong, tiang lah paman. Oke. Kedua mempelai sudah hadir kembali di tengah kita. Ih, keluarga punya. Dulu, dulu, dulu. Nah, kalau yang orang zaman pidan nak cenik-cenik, yén pun anakné ngorin pules, pules. Pules, bebetang, pules. Zaman jani sing. Kadung bengi siapik ini, pules. Belum ngantuk, Pak. Makanya kieu-kieuang ngorin jani. Melajah, ngorin mara pules. Makanya méméné kan kéngkén cara ngorin panai, pakai pules, melajah, ngorin. Melajah, siapa? Pules, ya. Di zaman pidan kan, hei, ini namané sederhana, loloh. Tapé, pang nyak koné ilang buang, tapé ya. Kéng jani ngamah, tapé mabalih BF, kéngkénang ilang. Coba pikir to, coba pikir yang pidan nang ngamah, tapé, amah, tapé. Begitu sudutonan pules, ilang seken buang, karena proses peragian itu mempengaruhi proses kesuburan, ilang buang. Jani aton ngamah tapé, nah, tapé sambil mabalih film Vanessa to. 80 juta buangé kumat. Karena lén hiburan pidan mabalih wayang. Mabalih wayang. Ini menurut mantan. Panak jumah pulang lah sini. Tapi seken nak cenik sing dadi atur, jolas. Dengkik sing dadi nak cenik, jolas. Kadang-kadang ibu-ibu ni ke pura, pak panakné mabakti. Ibu-ibu, shh, sisa sigit panakné. Panakné mau pelayan pésol-pésolan di pura. Siap. Iya beli anget, tapi orang ini siap coba. Tuni nak ada beli anget gitu. Mungkin ke pura ajak panak, ayo deh, ayo deh ke pura deh, ada dagang mainan banyak sana, nanti kita beliin pésol-pésolan. Banyak beli pésol-pésolan, uyut di pura, orang ini siap. Jang beli to. Makanya nak pidan ada seken, bakti mai, bakti. Sing milu, sing ini mau kena bakti teka. Jani kan gengsi. Yén pidan nak maagama, agama konsentrasi, jani maagama, agama kontestasi, pang paling ngenah. Gebogan pidan engkén. Gebogan zaman bida jumah jani ada sing gebogan tegeh sok keben misi. Apa ja isiné to bakti. Makanya pidan kurenané sing ngelah pipis, Pak, mau beli batu yang ini. Itu bakti niragané to. Batu tekepin paling batek kok sekoponé mangku bisa ubat nih. Wih, pir isiné. Karena buah pir, pir sepéda. Pir sobekan. Pir yang penting ada. Makanya Ida Betara pidan, Ida Betara alu-alu. Inilah konsep agama di Bali. Ané madan agama Siwa Gama kelawan Buddha Gama. Ada pelinggih, ada pangkung. Pelinggih ya pelinggih, pangkung pangkung. Sing dadi pangkung gati ben pelinggih liu nah, kéto punyan bingin gedé. Sepak ke punyan bingin. Mengganggu kuni. Ganti ben pelinggih. Anyud lantas. Liu kejadian niki. Nah, kalau kéweh nyaman jange tompel, bah, dia mau kéweh ngomong aja. Dilakuin boleh nih, Pel. Pel. Buat teka nyaman cing ngejah mana? Nih. Entar tu jawab tau. Beli jauh cuy. Aduh, umang kaé to. Nah, gampang, jak kuda aja, jaman to hidup, jaman to. Nengken, rahayu, rahayu, cing. Lihat ibu bancilnya itu. Kenapa kasih jadi? Sing dulu, cing. Ya, nama gamel tadi bungut yang balik. Nah, jak monik, jak monik, emang gamel tenang, kan? Sebeng, Ci. Gigi kena bocil besar. Oh, niki malih. Besok, besok. Wis. Dang kenyir sang gedé tunangan masih sing lah. Bagus orang ibu. Buron magambel, kebo yang magambel. Eh, ada nih kebo gitu, kayak orang kebo magambel. Mana mau? Bel, ada apa? Eh, jero kuyang, nggih, nggih, nggih. Konek, konek. Jangan stres, ya. Wis, bisa gitu, Mas. Nyak berlomba gitu. Eh, waya, waya. Tarik, Mas. Yang celana segini dulu. Yang celana segini dulu. Iya, asik. Eh, ini. Eh, yo. Jak onyang ci kayang keluarga ci panggil. Pang ada jadi inting gambar ya. Macem. Pau, eh, pau. Bilo sampun jadi dua duel nih. Yén mati jadi. Oke. Oke. Jago, jago, jago. Nyén lawan, nyén. Nah, nah. Nah, maju, sini, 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 maju, maju, maju. Eh, maju, maju, maju. Eh, seken. Lawan, lawan. Ada cek ciwanen. Kamu aku abesik kan lain. Saling apa ada beda? Kengidih ke dia. Sombong. Aku mau kelo itu benyem nak. Aku dingin. Aku baru nak anget ya. Dua kali tongos. Iya. Ya bapak paling disiplin sampai itu. Iya. Pemuda main helm lah. Helm. Tuh pimpinan regu tuh. Kepala kelas, ah. Kamu helm ya. Helm. Helm ing. Apa? Ing sibuk. Aduh, suksma niki semeton menguai sareng sami. Suksma niki yang mau ngatur tiang ngicang ngatur ayah niki luar biasa pidan di jalan nih sekitar Ugan minggu lalu ben itu dagang sate. Iya. Lu makan dagang sate. Minggu lalu. Sing orang pidan senaran ini di jalan ini. 4 tahun yang lalu. 4 tahun yang lalu, weh, mau kalau ya alih dunia. Tiap odang alih mondres. Alih tapi sing iraga alih. Tuh, udah tadi. Bakal kena sih, Bang, setiap saat. Tahu lah, ulah. Ini, ini, bos aja ngotot. Eh, udah jadi. Lana beli yang sih tuh. Nya, kanan. Jangan macam-macam yang sekat lah lanung ini. Udah nih selalu. Nih, paling luung. Cicak, penganggo, ramanya ini apa? Dah dianggo. Nah, jaman ada nyawet lah nanti gede pen wet lah nanti. Cing kok maglana masih sing. Dan nasi jelek itu cang ramang, sing yang jelek. Dia sama, Cing. Nah, kan jelek orangnya. Sing orang apa yang jelek bungut ci den cang urusan. Oh. Ya bungut ci ya. Cang, oh, nah cang lah bungut itu cang dikit dong. Jelek yang bungut pohon bungut ci den cang urusan ya pohon cang. Ramangnya benyah pohon ci asing. Oh, nya benyah. Bumi Badung dini jeng awak ci panji ngomong. Dini jeng ini tutur, nah bepepek ke tutur dini. Nyén sing nawang gumi Mengwi. Mengwi adalah kerajaan terbesar di Bali, pidan nih biadane Mengwi Pangkawang ye. Apa madan Mengwi? Mengwi, ane madan Mengwi. Apa? Mengwi dah, kata dasarnya adalah timpalin musuh ni cicing. Meng tuh. Itu bukan. Mama aku tulis nih. Meng kan? Meng. Oh, iya, nak uli Meng Kupang, ajak, ajak nak muani, adane Mengwi. Oh, iya, nak uli Kupang matakon, "Eh, kau tinggal di mana?" "Di Mengwi, toh." Oh, di Mengwi. Nah, kalau gumi, nah, kalau gumi makmur, gumi Mengwi itu gumi. Wah, da ci ngomong gumi Dewa Ratu luwih ning kerajaan terbesar, men misi ngelah Taman Ayun lengkap. Oh, Taman Ayun tertata, pura dija, dan apa ci pura dini, no, no, tandingan ci luar biasa, penyor. Spanduk, mara no, pura sih. Oh, penyor, galang-galang, bedik-bedik, kan. Bedik-bedik, sih. Bedik. Aduh, lu kene, oh. Mana bedik-bedik, nih? Cuma kuang, payah, sih, bedik-bedik, kan. Lu ada kene, oh. Ini nganggon tradisi seken dong. Tradisi seken, nah, kali hebat, tandingan ci pajang metumbuk lu, walaupun mini. Daripada jumah ci pajang dari pahlawan. Apa? Raden Patah. Kucing Raden Patah dan gumin ci pajang ci. Apa? Breng-beng. Dini gumi sugih, coy. Oh, nak cenik pada di manggung. Badung, loh. Oh. Ustaz Somang lakonane. Wah, Ustaz Somang. Ijo, jelonarang, tutup kok. Nih, kena nih. Bodong, ketemu rambut nih. Gat, anu, niki. Cang, cang ada di samping kan, demen kejit-kejit tuh. Tadi yang tunangan. Meh, meh, ini. Macam-macam ini. Tadi yang mitra yang mana? Bedik, bagaimana kayak memitra ya? Mungkin. Memitra itu jelek. Ini orang jelek. Cang mana orang sih tinggal sih? Timpal cang gara-gara Dasa ngelah mitra sukses jani. Ada gitu? Idang mitra 10. Duh, kéto nak luh tuh harus dihargai. Seorang wanita harus dihargai, Pak. Di kudung beli helm. Bungut. Eh, lu mikir agak ada modern labung nih. Ada sih ini. Tuh, ada lagi. Sini dia suruh nerang, suruh. Iya. Jauh dari, ini aja, aja nih. Hilang, Pak. Ini lawan nanti. Terus aduh, ini ada kelar nih, lewat, lewat. Dia kelar nih, ini apa nih? Hah? Lewat. Yén cang nu alus. Né melawan jani. Lewat, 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 lewat. Dia nak cenik mangku sing idang liwat. Sedang masakan. Lewat, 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 lewat. Né melawan jani né. Lewat, pak, pak, né. Bani mencucuk pencepokan. Cucuk. Jangan mencucuk ya, Gus. Pasti Gus tegang. Cucuk tegang. Saja nih, ini belum. Tuh, tuh. Sing, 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 lem, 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 lem. Lem, lem. Lo, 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 lo. Lo marah sama canau. Ci, ci, caca, no. Iya, iya, nih. Jangan jauh gitu aja. Nah, ning, ning, jani sabelum itu. Nah, yén nah niki nakal ngadén ya raga nak cenik kéné ngadén di saat cenik kéné nakal daripada benar nakal. Oh, cereci itu mah nakal. Ya. Oh. Mamang segala pidan wae. Jani nini aja kan dengkik kéné, dengkik kéné mara nyeh. Ya pidan nanang tonén ya dengkik mara keling diwang. Bong kata benyah tinjak busuk. Nih apa ya kukul? Cak, cak. Iya, bekelih. Bek, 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 bek. Nih, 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 nih. Nih, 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 kuping si rekorder main, maju main. Ini kelawan jadi. Pasang pedih lengan kuan nih. Dia aja kuping gedean bolong, lengan aja gedean besar. Tuh, bekelih dong. Aduh, nak kéto adan idup maan makedék mula serangkan, raga mayadnya apa kali? Apa? Kadén sing ada bapang nak banten paling pegeder sing. Nggih. Angkel nak mayadnya tuh ada paling terakhir nunas apa nunas icau. Oh iya, cuma jangan nunas icau tuh. Kéné nak ngidih nasi ke seksi konsumsi. Nggih, no. Seksi konsumsi kan Wayan Panca dah, nah. Tadi gitu. Takon mbok ramo, "Nu nasi, Cau? Nu nasi, Cau?" Kan nu nasi, Cau. Lén jak nunas icau. Nunas artiné ngidih, icau kedék, yang punya kedék kenyum nih dan luung. Oh, luung. Angkala cik marang orang nah lu tengah jam mitra do nyemagai gitu. Seorang wanita itu harus kita hargai karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat, disebut Mahadewa karena ada Dewi Parwati. Brahma disebut hebat karena ada Dewi Saraswati. Wisnu disebut hebat karena ada Dewi Sri. Maka ci tidak pernah boleh melecehkan seorang wanita. Begitu. Karena wanita itu orang yang luar biasa. Apa luar biasa? Itu orang cuma di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat, tambahlah beberapa wanita yang luar biasa. Ci koné morin. Ci munyin ci kok. Apa jelas di balik pria yang hebat? Maksud saya hargai wanita karena di Indonesia ada yang Makanya emansipasi wanita. Yén dot menghargai wanita, ke belanjong laku ji kuda né, ji kuda. Aku benar hargané, Mbak, berapa? Mbak, pasarnya 350. Man, mbok kamar misi kipas angin. Oh, mani bangau misi kena AIDS, baru tahu anjing. Oh, AIDS apa? Penyakit, tadi ci dadong ci AIDS. Penyakit, dokter penting, Pak, ci. Mani tawang ci kena penyakit, konden ci kena penyakit, mencah sakit. Mani dengkik ci buat emok kan. Sing den, sing den ci kena. Sing gitu. Ci, ci kan. Kéné nang. Aduh, cekewah, cepesu. Tapi tawang gini. Jangan gitu. Oke. Maka bedik menyemagai kita wanita harus dihargai karena di Indonesia ada di mana emansipasi wanita. Apa tuh? Wanita disetarakan dengan pria. Angkala ada hari ibu. Dija ci dén ningeh ada hari bapak. Mara jani raga moni-moni milu-milu ngaé hari ayah. Oh, mara. Ada ibu kota, sing ada bapak kota. Ada pura ibu, dija ci dén ningeh ada pura bapak. Ada ibu pertiwi, sing ada bapak Pertowo. Ada ibu kita Kartini, dija ci dén ningeh ada bapak kita Kartono. Kecuali dagang bakso. Apa tuh? Mas Kartono. Saja no. Ada ibu jari, Juari, sing ada Bapak Jari, Bapak Juari liu. Kerencang. Betul. Ada cuti hamil, sing ada cuti menghamili. Jelas. Karena menghamili sing dadi cuti. Maksudnya harus masuk. Cuti, oh iya. Kalau dia cuti, nah hamil-hamil, makanya masuk, Michael. Parah. Oh. Angkala kéto, nak luh dah harus ajang, angkala nak ngurus keluarga, nak luh paling hebat. Hebat. Ngurus panak, nak luh paling hebat. Hebat. Ngurus ané madan helm, jadi iya dong, Kang. Orin dah liwat. Lih. Inget cenik ngurus ke diumurin. Nah, cenik dah konen tuh bokok. Wak, ini, Wak, mau aja liwat. Oh iya! Angkala kéto. Angkala seorang wanita tuh hebat, ngurus panak paling hebat, ngurus keluarga paling hebat, ngurus keuangan paling hebat. Jelék nak luh tuh besik gitu. Apa? Munafik di bidang perentutan. Maksud sini? Angkala jak kuda ya ada na istri ini nyén ya orang né, orang punya ketek. Nyén ya banding lawan munyin jadi pelé munyin dia apa ibu né pané lek ngakuin. Nak muani nak luh tuh munafik di bidang perentutan. Maksudnya ya nak muani ngentut dija kena ngentut bebas. Yang mil meceki dia bingung pak. Oh iya, serba aja. Banyak kuping timpalé ningeh entut yo, lé timpalé kalah lé mamah entut. Gitu. Ya nak muani, ya nak luh lén, ya di pura ada bebeh masa bang jegég, misi betolean melendut entut. Kurang jangan kayak ngentut nama lipstik. Jadi gitu. Lipstik mah kenyem. Ya nak luh sing tuh, sing segampang gitu, nang itu ya nak luh tuh kenyem mana. Jadi besik tahan dengan entut tuh kenyem tuh aduh, tuh pesu. Gitu ya, nyemak dia kapal. Kapal. Kapal atau nare itu apa aja benar munyi keras. Tuh nyemak menjalan dia kena rame tuh. Tuh pesu, tuh pesu. Karena sing tahan ya lebar apa nare. Plek, plek, gitu. Plek, ya, plek, plek, siapa sing ada nak ningeh. Ningeh jelék buntut dia nak dua je nuding nak lén. Iya, gitu. Ini jelék buntut. Bau no, gitu, dia diharap langsung dia kata, "Nying ngentut." Dia apa saja? Saya meneliti gitu dan kenapa cang nawang? Kurang cang itu. Kurang cang aja sama tuna 4 tahun aja sama tuna cepok sing ngentut. Kurang sih. Au. 4 tahun. 4 tahun. Sing ngentut. Tuna sing ngentut. Isi jit. Cicit. Isi jit. Bolong. Cicit bolong sih, kan takuan sih. Makanya cang berpikir nih 4 tahun menuna sing ngentut, nih marah nak luh sopan. Sing kén karena Bedik, ama. Adi? Sopan-sopan, ama, bedik, ama. Maksudnya berperilaku jelek tuh sing lain, ngentut sembarangan. Nih marah cang nemen akhirnya juang yang nganten pas malam pertama. Peteng lembu lemah. Dia malam peteng ya. Udah terminal bis malam, tadi semengan itu. Iya. Nawarin deko. Oh. Malam peteng dong. Oh, berarti mati lampu. Sing galang. Oh, berarti hidup ya lampu. Malam peteng hidup. Tahu bukan buka baju raga dari morning ngal-ngal buka baju nu mau boxer ke sini mau di kasur. Ayang, ayang, ayang. Itu raga morning. Kurang cana moko. Begitu. Awak nih kote. Lewat di sini. Oh, gede, gede. Pingsan. Coba langsung. Kurang cina moko, awak nih gede. Muka kaman aluh, muka kebaya aluh, muka terakhir Triumph dah bukan wah. Triumph apa? Penyaplok nyonyo dong. Oh, berarti bungut cang kain dari Triumph. Oh, dia bungut dari Triumph. Kain nyaplok nyonyo. Adah. Maka, kan saya nyaplok, jam saya nyaplok nyonyo. Nah, caplok nyonyo. Oh. Isi praktek kan. Sini cang wajib til, til, til. Coba kena buka, kena buka tos, kena basangnya gede. Mirip matepas ya basang yo. Iya keles raya mengap jak besik seka besik mesuntut nih. Plus. Wah. Berarti kurenan ci hebat. Adi hebat. Cuma ada kurenan gua mau manajemen. Adi gitu. Deposito untuk 4 tahun tuh cepok saya. Makanya nak lo ja buktiang munyi cek kuda dan nak lo dini ya nak lo dan dua ke cara ngalih ketara munyi entut yo. Iya. Anjing munyi entut ada sekadar lah ketika ya kedék ajak ya batuk. Iya, model. Benar ya nak lo batuk kayang ditu bisa ngendang ada entut. Prank. Ci detail ci nyatuang entut, apa judul calonarang ni entut? Apal saja tau pecu ni pesu entut. Ini karena entut tuh bagian yang paling penting. Coba ci ke rumah sakit, enci sing punya entut nih bahas ini boleh yo. Iya, cuma jangan, jangan ke rumah sakit gunanya no. Yén sing mayah mara cuma mulih. Nyak entut, nyak entut, nyak. Dadi pemulih dibayah malu deh. Oh. Kemana-mana ke kasir tapi entut apa pret. Maksudnya dalam itu kan tadi pada kedokteran yang banyak entut berarti parus, basang, beluung, pencernaan beluung. Kéto dina wajib. Eh, si entut. Ini kebangun ini kan maksudnya. Oh, dan co ya, co, co makum, co. Dah perlu takut lu. Duduk. Duduk, Pak. Jorok ini, Bong. Oh, kencang. Bilang ke tadi, jangan sini kencing. Om nampak nih. Iya, Pak. Bos. Ini nempel, Pak. Ayo, sakah. Ini udah ngeseng, ah. Sudah butuh kalah, gitu. Bu cenik-cenik beling. Sakit. Aja udah gitu. Angkala kéto nang orang nang ada anak luh muani patuh. Luh. Ngelah jelé, ngelah melah. Angkala raga té hidup patuh harus saling menghargai. Harus. Sing dadi raga menghina seorang wanita. Ada okoan. Bunyinya gitu apa? Goblok. Bunyi goblok, goblok, abruk, abruk, goblok, goblok. Cicar, ci percis cerem dongkang di kanyang peyong. Munyi cepok ngedegin basang. Pada munyi dongkang. Iya. Mati nggak? Nah, kalau sing nawang seni, ci. Seni, iya. Seni di Bali itu nak melen-melenan, makanya bumi Bali itu bagi telu. Bagi telu, iya. Ada konsep ané madan Maha Widya. Maha Widya, iya. Iya, Maha Widya. Iya. Tabanan, makanya Tabanan itu masalah sakti, kan purané bersakti. Kan iya. Besi Kalung, Tamba Waras, Muncak Sari. Pucak Rangda. Pucak Rangda, Pucak Parang Dawa. Barong ki di Gianyar ke Tabanan mah bakti. Sila pura barong mah. Paling bisa ci pabrik barong kan ci mula. Masuk pati pang dadi sesuwun di Taban. Nah, kalau bumi madan Maha Widya. Yén gumi Badung, makanya madan gumi Maharata. Ada tiga rasa cia. Konsep Badung, konsep Bangli, konsep Gianyar, kena konsep Maharata, makanya gumi Kemertan Manguwe. Dadi Mangui, wi, we, we, yéh. Yéh. Kalau pusat yéh dini, bati yéh di Mengwi, Musa, Subak, di seluruh Bali. Ditempul. Ditempul. Taman pul we, yéh, konyo. Makanya mati yéh di Gianyar, mati kehidupan nak Bali, ci, pangerti. Oh. Cang bersyukur kan gumin ci di Gianyar, kan gumin ci Badung idang nekang pariwisata, kayang Tabanan. Jelas, indang mah, ci repes aspal. Oh, ya gitu, bungut ci di aspal. Oh, bener, benyah jalan di jumah. Iya. Bungut ci aspal, gitu. Bener, jalan aspal. Wah, kalau tuh madan Maharata. Nah. Ya ngomongan gumi Kangin, gumi Klungkung, ngomongan gumi Maha Agung. Maha Agung ini. Maha Agung tuh gumi tegeh, makanya di Karangasem ngalir ada kéweh. Barong kéweh, makanya di konsep di Badung, di Badung lah ada konsep barong landung, di Gianyar lah ada konsep barong landung. Angkala nang orang konsep Bali itu percis sareng konsep i manusa nih, manusa. Triangga. Nah. Batis, sampai ke dini, Tabanan. Tabanan. Angkala soroh di bagian metebekan. Bruk, bruk, gitu. Bagian metebekan, Tabanan. Berarti batis. Batis kan ini, ini kan bagian metebekan nih. Oh, berarti batis punya jalan cik ini. Metebekan sakti, panjang, kekuatan nih, promosi beli ini. Badung aja Gianyar sampai ke Bangli. Ngomong ini, isin basang. Kalau isin basang, pariwisata, konyang ini, rasa ini, nih tongos nih. Makanya tuh main pariwisata di Tabanan, Tabanan khusus ngomong kesidian. Kesidian, angkala ngorang di madan Klungkung, madan Menek, angkat di Karangasem. Dini ya di madan sirah, angkala tongos berpikir, angkala keluar laku, ané madan ngusaba dodol, ngusaba ané madan guling. Ini ada apa sih? Apa? Dari ngusaba ada di sini. Musaba to joh aja jak Darmasaba. Musaba. Darmasaba. Musaba ada? Musaba to upacara. Yén Darmasaba to gumi. Benar, tahu, tahu, kan orang-orang apa sih? Orang ini ada Darmasaba, tahu sih. Saya mau sing ngerti gitu. Musaba to upacara besar. Darmasaba to gumi ada nih. Ada nih mandan di batu sing nawang. Musaba to upacara besar. Mau gitu. Cang. Mau tahu sing ngerti gitu. Lo. Ajan. Sekarang sih. Iya, ajan bungut sini. Musaba sing tawang. Musaba to upacara, Darmasaba to dadan gumi. Musaba to apa? Kan cara upacara musaba apa namanya? Musaba. Apa? Sangkep harum. Maka itu Betara harum. Ci lek tuni ci sok ci tentang agama, ci mapi-mapi dua agama ke ci. Men siapa takon? Eh, cang Gianyar nih. Gianyar kena ci ndong tentang sastra, apa takon ci cang, takon apa? Nah, kenapa di pura nak upacara misi penjor? Ye, kenapa misi penjor? Penjor ini adalah simbol daripada tiang mapayas. Coba deh ci mapayas, tidak nyebut di anu penjor pasti tiang. Pura ci bin, nomor dua. Payas ini kertas kado, penjor ada nih. Ye. Oh. Kemudian nak upacara misi ngayah pada Sangah Surya. Apa? Sangah Surya itu simbol yang namanya matahari, matahari dia harus melihat dari anu Surya itu. Kemudian sing langsung di Bali TV nyurya, kan itu matahari dari Bali. Iya. Kalau kena aja, eh. Ya, mau bung, iya. Kemudian misi nganggo biu lalung. Biu lalung tu karena biu sing madelana. Coba yang madelana, pasti biu jaluk delana. Pada kau ida agama, ini soro dewa yadnya, pitra yadnya, dah kau apa doa Cina kau. Dan Cina kau, Cina kau ini kan damar kurung, Cina mana damar kurung? Apa di damar kurung? Itu simbol namanya badan api swarga. Ada disebut damar kurung. Ya, karena kalau konsepnya memang itu akan dibawa ke surga. Menjawab bedik mondok, ci pengenah no EQ ci. Mau kenapa mana damar kurung? Karena di tengah ini misi damar. Wow. Angkal disebut damar kurung. Tegarang siap jen tengah. Pasti siap kurung. Oh. Dan kemudian nanti madan di pitra yadnya ngaben misi ngangget don bingin. Karena bingin tuh simbol punyan swarga, pohon kayu walira tuh ane muncul di swarga. Makanya don bingin tuh ane kalau pemikiran sih terlalu primitif dan ortodoks. Tunggu dia bisa ngangget don bingin. Karena don bingin ini tegah. Angkala angget. Tegah lah ini masih empuk. Ye, empuk. Ini punya bingin, kepek-kepek. Ini masih empuk, ini masih. Masih tidak. Ini punya bingin, eh. Oh. Kemudian pendataan bertiga. Ye, kenapa pendataan bertiga? Nah, cerita kau. Ye, karena yang spring bed pas mahal. Mani ngemang kenapa? Pas bed, pas bed. Kenapa harus tataan nih? Kenapa? Kenapa sing ulung untuk liu? Yang tataan ulung, yang sing yang tataan ulung. Kenapa ada tataan? Kenapa sing ulung? Nah. Nah, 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 nah. Nah, nah. Mau ngerti kan? Wah, wah, mani yolas ngemang ceramah, ngemang yolas. Gitu dong. Enggak dong. Kayak nyepi. Kok gampang? Cuma aja yang dia punya dah. Dia sih punya dah. Coba kayak nyepi ya, nah. Saya cuma ngoyong, cuma aja. Dia sih apa sih? Sing. Karena cang sing ngomong. Ini pengaruh durasa. Oh, kita ada sebenarnya. Boleh ya? Cang ada sing mahal. Ya, wah. Gila, Bu. Gila, Bu. Ih. Ih, ih, buang begambar nih. Kenapa sih buang begambar? Kenapa? Alasannya? Eh. Begambar. Ya, silakan cicirannya ya. Cicirannya ya. Nyinyo, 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 nyinyo. Nyet, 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 betul. Eh, ini Badung. Badung. Di Tabarek mau lah. Ayo, ya, keluarkan senimu. Dengar bungut. Deng, tak, deng, tak, deng, tak, deng, tak, deng, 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 deng. Nyit, nyat, ya, deng, deng, deng. Gila, nak bungut sih, nak main. Yo, yo, gambar. Anu, kan, jangan soal mulai, mulai. Iya. Santai sih, gitu, pakai bahasa Bali sih sebenarnya. Udah tuh, ini kayak gitu, sih, Bang. Nah, jangan saya, Bang, caranya. Eh, no, Nek. Apa, kita ke sana. Oke, oke. Ya, masalah apa jadi? Hijau, hijau. Iya kan, di sana mama sendiri, papa di sini. Oh, si papa. Kena di sini bangun. Iya, udah sana tungguin mamanya ya. Nanti diamah sama itu. Gak apa-apa, mah dikit-dikit. Di gambar lah. Gambar, gambar, gambar. Niki obat bukan sembarang obat, Pak. Sakit sini, sakit banyak sembilan. Ini dia obat yang Lombok, Pak. Niki obat sampun pernah digosok, Pak. Kalau Bapak mau udah penyakit niki kena mata, Pak. Tinggal gosok-gosok mata, Pak. Dan percaya niki keras yang punya kuping, Pak. Yang Bapak tak percaya, bénjang hari Minggu ada yang bikin berarti tiga, Pak. Niki obat sampun kasub, Pak. Niki pekakas Lombok, pekakas Bali, pekakas Bali sami hilang, Pak. Yang penting niki lipi, niki bacan sami dengan dengkut, Pak. Yang penting makandang, Pak. Apa ci dukun? Training dah, training dah. Ci lemo. Ringkit hari Rabu, hari Minggu. Iya, ci lemo ngerti, sing ngerti apa, ci? Ci bening oto. Inggih. Eh, ci bening oto. Inggih. Man. Eh, eh, tayo. Gumi dini madan di Kalidasa Grubug. Ci lemo sing ngerti. Inggih. Cang mara busan, gua rejak liak asan. Masa ci udah liak? Eh, di pempadan di Bancingah Puri ya, tau? Bani cang liak. Ratu cak cang cadang, cang. Hah? Nek madang kena gawe peh sombong. Mara mungkin bisa cing ngeliak cang ayang perlu dalam mengui. Hei, dok cang. Itu wanen-wanen sing liak. Itu. Cak aman sih liak. Mungkin. Mungkin ya, Sang. Apa raksos juga, cang. Hei, ya, ya. Dengan itu belum boleh, cing. Hei, pada itu yang dibaca lah. Pas sebut tua, pas sebut tua. Tuh, mara hebat nih. Liak cik keteng kita tuh. Sing pesawat gede, yo. Ngil, ini apa? Hei. Ngil, yo. Ngil, duduk aja, cik, cik. Duduk aja. Iya, ini, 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 ini. Berarti bisa main. Jejak, jejak, cik, karena pura jejak, cik. Hah? Yang kena luaran pengliak aja, kagak ada, ada. Mana ngil, yo? Ngil, kena mau mulai. Sing yang ngil. Cak, cak, pada, pada, cak, mau mulai, tanjung, tanjung, cak, yo. Hah? Cik, liak apa sih, tanjung, cak, cak. Wah, mau mulai aja. Inggih. Ai, ai, ai. Cicing saya. Cicing. Apa ini cang dengan satuan cicing? Satuan ci menggabungan antara ngapur raksa jak Tanjung Cicing. Oh, saja. Ayo, kalau gumi di Kalidasa jadi telah benyah. Benyah. Nyamo mati besik-besik. Di ngajin lo rumah. Inggih. Kena puan mati. Oh. Ibi mulih. Mulih gitu. Ih, inggih mati mulih sih. Mati di rumah sakit, ibi terus mulih. Oh, gitu. Oh, gitu. Mau dibalik dangin, dia harus seluk kolong nih, cek. Udik pekaci. Berarti kan hidupnya sakti dong. Sing kolong balik dangin seluk udik. Macam bahasa nak mati mulih. Ayo. Taruh nyijol di sakit semua. Aduh. Angkala kita, oke. Jani alih, jani selah, jani posisi jagat Kalidasa. Nyén yang sebenarnya ngelanang mati nih. Begitu? Nyén yang liak ngeraga dini. Lah. Hei, lah, dah. Lah, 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 lah. Dah ke sana. Aduh, mikir ya. Pernah gitu. Jangan pada dab-dabang, dab-dabang, iban, jane lo dab-dabang, ah. Oh, icén margi di. Iya. Ampun dika, Dadek, ampun dika melinggih. Uya ini selender atau selender? Eh, eh, jo, nek, jo. Lilih gimnasnya ngoyong, yang pasti, pasti. Ruasan rambut kumpet. Sugra, ampura. Eh, ayo, ayo, ayo. Ceng, ayo, naik. Oh, sing jaran goyang. Apa nih? Udah nih goyang. Oh, Pak, Ibu, Ibu, sareng sami, Pak. Niki salah obat, Pak, niki, Pak. Niki salah obat, niki, Pak. Yang minum niki obat niki tiga kali, niki empat kali minum obat, Pak. Niki bangkiang, niki jet, asah, Pak. Iya, Pak, Pak, takon sekel. Eh, sini saking mriki, Bapak. Oh, Pak, niki saking mriki. Niki karya agung, Pak. Ya. Pedudusan. Dan, dan. Dan, kan mendang sing nyenuk, kan, kan? Udah dos ngarian bagi uplo ngerti. Wis lah sebut, mertawa. Nih, boleh kalau sing ngidang mencelep ke pura. Tadi kena kambang di telabah, be. Ada presentation. Oke. Iya, nah. Mentul, Ji. Saya mau metakon. Ngapa? Ya, nak nengkik, kamu nggak kangen mah aku ya? Ngebunyi dos bangkes. Tapi dos bangkes. Orang das kan dos. Hai, cewek. Hai. Luwung munyiné halus kéto nih. Gé. Iya. Ah. Lu Bayu, eh? Gé. Iya. Saking apa? Tadi, oh, di saking nabi, oh, nyegau cang munyiné ya. Dan apa? Iya, kasar gitu. Ini masa gede ya, Allah. Saking nabi. Masa kangen ya, cang. Eh, lapang lu. Saking nabi. Bisa ngajak. Tiang saking bukit. Bukit hijau. Bukit Bandung. Kok gumi gelot? Si ke Batu Kapur. Sing ada yéh, kering. Tapi hebat. Oh, jadi ada GWK. Oh. Oh, berarti dia uli bukit. Bukit. Gue. Kalau ada sih ngomong gue. Gue dia. Eh? Iya. Oh, bener. Gue. Gue. Oh iya, gedé, kan tuh. Gedé, ini gue, cening sih gue tuh. Gue. Jongkong. Ini jangan ada pedakon, caklok, ini bunga cai. Petawang aja pasti gitu kan petakonan. Petawang ini. Karena baca aja kita beli nih. Kena. Oh. Kena, dia. Jelas kena. Nah, dia. Nah, dia. Nah, dia. Nah, dia, nah. Au. Baru-baru. Kena. Jantung. Kena. Ginjal. Kena. Sarung. Sing bedebung ya. Ada sing debung ya. Ente no. Nama tegul cek ori. Eh, debung apa sing? Oh? Sing masih debung? Ada sing debung? Begetep yang muncul. Eh, ada yang debung apa sing? Nah, dia sekan-sekan sing debung yang beli ada sing kenal nih. Sekan. Sekan. Tidak sombong. Tidak. Tidak selalu. Tidak. Sekan. Sekan. Sing debung. Sing. Ya. Sing, ya. Yang mau celana. Sudah. Orang tembus pandang pas lano. Oh, berarti kayak saking Bukit. Oh, sekarang dia saking Klungkung. Oh, Klungkung. Oh, cocok kali timpang, eh. Jelas. Niki bukit, tagane Klungkung, lho. Niki kucit, tagane bangkung. Awan si kucit bangkung. Eh, senawan. Tapi kata dong. Dong. Menyen, nih, nih. Ini kabar. Mek, mek, mek. Menyen. Ge. Hah? Ge. Ge. Bungut merempel ngomong ge. Ini seket. Ini perwandang ya. Ini cablak kan? Betul. Pemain drama gong Sang Cahaya Dwipa. Ini namanya. Eh, pemain kencang berdua bulanan iya bagi kerja macam. Ini namanya. Lu rekamannya kene, Bang. Ada apa bisi pakai? Tuh, ini kabarnya. Oh, baik. Di Magelung? Mulia. Hidup. Ini pakai gini. Eh, man salam, eh. Tak pernah. Aing, buat gua pemain drama masih. Ganteng. Saya biasa ya. Iya. 4 dolar. Wah, wah, 4 dolar semua arah. Oh, Semarung. Oh, Semarung. Almarhum. Almarhum. Gua ngirim. Masa apa mati ngidang ngirim salam? Gua ngirim salam ada nge-WA aja. Masa? Yang ngaya ngap di Mengwi, Pak. Bapak yang kan itu sehat? Sehat. Ada. Iya, kenapa mati sehat? Ngai, ngai. Sing nak roh. Kenapa mati sehat? Sehat ya biasa gitu. Ini kok biasa masih Pak mau keluar pokoknya di paling mai. Ah. Eh, sip salam ya mek cablak, orang berangkat main. Berangkat ke jam? Dalam puri. Itu nu kumpul pemain drama konyangan. Oh, memek bawa ini kamu berangkat tiket gue siapin. Menek apa kamu? Menek Lebu Airline. Cari nak kita kalau deh. Ayo beli jam. Sekarang oleh mau. Kan? Nih gue nih, mek apa? Ada duit. Yang lagi banget tuh. Oh, timpal ya. Oh, terpal mek nih. Terpal. Timpal. Eh, sidot. Kan? Saking nampi juga. Ada uang yang macam. Anu nok kene penan. Saking nampi juga. Saya tepung gaman. Gaman dan gaman. Serius, Bina. Aku nang apa gitu. Pendapatan yang gitu. Aku nang apa gitu. Bagus, Bib. Sebenarnya aku mau Buleleng, Bib. Hah? Buleleng. Sing depan, Bib. Eh, ini orang-orang yang kumpul. Uli ijo. Buleleng. Eh. Uli ijo. Buleleng. Pak Gede. Serius. Sebenarnya udah Buleleng kata yang ulu-ulu iya. Sing depan ngajak iya. Iya, Buleleng. Oh. Sekarang di Buleleng. Sekarang di Buleleng. Memang uli ijo. Bukit. Berarti dicocok gitu deh. Oh. Di bukit uli Buleleng, di kucit. Celeng. Ini bengong ini. Bang, kengken. Pekaos saut deh, Nay. Kengken bener. Nyi dongkang suka. Apa nih? Apa nih? Eh, kan coba-coba, kan coba. Hah? Jangan lu. Kita mau cabut. Naik sini. Saja. Masa ini udah gendeng, gendeng. Oh, jangan gendeng kan, gua cicil masalahnya. Mana barang kan? Halo, Clara, mana kopi? Tadi dia dorong kacang komat. Apa? Apa sih, Bang? Ini kesidan sih gitu. Anak lo kalahné di kuping, sing bisa ninga munyi anaké di samping. Ané. Sedang. Masa simbing. Anak lo kalahné di kuping. Bisa beli?